Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana onthe ala maũngamĩe na kũvangĩthya maandamano ma Gen Z nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũũngamĩi na ũsesei wa nthĩnĩ, kana Administration and Internal Security, Kindiki nĩwaumbũla kana ve na mũvango wa kũvĩvya mbunge kwa savalĩ wa kelĩ. Kindiki easya mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mbunge kũvithũkĩwa kavinda kala mũika wa Gen Z watwaĩĩsye maandamano ma kũleana na Finance Bill, nĩmamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a ũmwe saa 10 sya kũikya akuĩte mauta ayenda kũvĩvya mbunge. O tondũ Lina Mũsangi ũkũlivoti nĩ kana minista ũũ nĩwaleana na maũvoo ma kana silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩkonia na kũtekwa nyara kwa ene nthĩ. Lina yu tũelesye kwa wĩthĩano. Aneenea mbungenĩ ya katĩ, minista ũũ mũvĩanĩ wa ũsesei Kithure Kindiki nũwetie kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩtokwata mbau kũtekwa nyara kwa ene nthĩ wenda abductions, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwasya mathayũ kwa nzĩa ĩtekũeleeka kana extrajudicial killings. I've made it clear in public, in private, in all forum that this administration does not condone abductions or extrajudicial killings or enforced disappearances. So it is unfair to visit a policy of extrajudicial killings on government unless we are provided with the evidence of policy pronouncement, policy articulation that supports this kind of unlawful behavior. And going forward, I think the challenge we have, Chair, as a country, is just to make sure that anybody who breaks the law, even if they are law enforcement people, they are brought to account. And Nĩ kumana na kĩĩ vala Kindiki ũkũweta kana amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe matesĩkĩe kũla maĩ, ti lasima wĩthĩe ene nthĩ aa nĩmatekiwe nyara vala ene nthĩ kauta matesĩkĩe kũla maĩ, na mũno ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwe ya Gen Z ya ũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. It is not scientifically correct to say that when someone is reported missing, they have been abducted. It is also not scientific to say that if a missing person report has been made, that that person has been abducted because they were participating in a demonstration. We have had a problem in this country for the last so many years of persons who are reported missing. Some of them have been traced eventually after months, others after weeks, others after years, others have never been found. Maũndũ makonetye amũika aa ma Gen Z kũvika myakonĩ ya mbunge o ũndũ ũmwe na koti wa Supreme, Kindiki nũkũweta kana vai kĩndũ ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ũũvithana vala waweta kana wetha ve mathayũ maaie ũte na mĩao, matambya ma kĩmĩao nĩmekwosa kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ ĩla yaĩsye endwa moo nĩyakwata haki. Has nothing to hide. If a Kenyan died, we cannot hide the fact that a Kenyan has died. What we need to do is to find out the circumstances under which the Kenyan died and ensure that if there is culpability or culpability by any person, including a security official or a law enforcement agency, justice is served, because the law does not allow death outside what is permitted in law. Ĩngĩ oweta matambya mavyũ nĩmekwosewa w'onthe ũla wakwatĩkanie atũlĩte mĩao kwa kũaa ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na ala mavikĩte myakonĩ ya mbunge akumbũla kana ve na andũ anene mekwĩthĩwa makosewa matambya kwa kwĩthĩwa mekonisye na nduuthĩ ii. That high level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June, for whatever reason. And that's why I've said this job is a bit, it's a very unpopular job. We will do it. So we are going to prosecute high-level people who assisted criminals to harm other people, to destroy infrastructure. And they even made an attempt to actually bring down such a serious institution like the Parliament of the People of Kenya. I saw. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.